Hello, hello, don marli, non neli kedo ke lake, nani a Delhi, mate nani a Mumbai along le kedo lilo lake neli Dongkamukam along do. Lapen kopi pulo dak ladak kedo kok pulo tangte shooting, ladak shooting pu tame ha nani Bengali alun, ha nani Bhojpuri alun pu kali, Karbi alun lake, nangraji pu alun si non nelitum shooting bomlo lapen ke cheparjan abangphu abangphi komat ma lapen labangso alun komat abangphu si kelun ma lapen ke labangso video konatsi ka-upload ji ma labang neli alanglitum aphan arju ampo lapen lapu nanglang bom neli paklang ponpo nanglitum aphan. Lo, lasi labang ke cheparjan abangphu lo. Neli ke amen chini tame nanglitum aphan thanthe. Kopi pulo thanthe puta alangli methang theng papachethanpo. Oh, nangli men abang asom mente? Neli men Thare Joyram Ronghang. Joyram Ronghang. Alangli cheparjan abangphu lo labangso video lo. Lasi pu abang ke cheparjan abangphi lo. Koson mente bongso nang men? Urmi Beypi. Urmi Beypi. Lapen makeup artist atum lapu Nongnam Chethangklong, Chingbai Rongpi, lapen ke lapu abang ke Rukasen Hanse, alanglitum si makeup alanglitum aphan pamat bomlo. La, la, ju sa ne. Lipstick lagai lo. Lipstick mai kini. Oh, lapen non abang ke nanglitum aphan nangpaklang kangtung lake lun kelun abangphu, labangso video along, lunjir along lasi alanglitum aphan karju abang ke labangso video mate release lo tangte konatsi alanglitum upload ji ma labang si arjupo. Tangte mo nanglitum ka-release ji channel amen koson lo? Luti Kimi Production pu channel along si nelitum labangso video album abang pa-release ponpo. Kalang ma, Luti Kimi Production channel along si upload po kadi. Kalang. To tangte neli viewer do-an tame la alanglitum a-channel humri damnon Luti Kimi Production pu di. Luti Kimi Production along lapen ke labangso alunjir kelun abangphu aphan nangpaklangpo. Lapu helo, nangli men chethan det thate. Neli men e Longsing Bongrung pu. To tangte alangli aphan neli paklanglo, lasi alangliphan ansose support donang, ansose angsong kapale dunji aphan. Ajum ori de lok ati. Jose nang, lawai kai ta welcome lo ti pure di. Kalang ma, thank you. Oh, nang ito le ano lo. Ano photo ke important lo, bang nani sa pen kan bom. Kalang ahok tem. La, la. Upoi. La, la. Lang mesen hot pong ma. Okay, dada bang di. Mane bong bang mane chepangkrang cheng, chepangkrang cheng no. Upa ni ko te di. Nang ko thek ba ko. Nang alam khan kan ne ekdom lapu ja tu ne. Ade, bhai. Don't smile, okay? Kanthan bomlo, ladak lo. So location adim si shoot po laso angdeng abang ke. Uan seng kangsam. First la, la, la. Second ke la, la. Third ke la. Hello camera, hello camera pula kaprek anten kok li ne ho. Yo. Soren bomlo netum. Than bomlo. Nang kam ke u ne, oh, ne si Juno rasan. Oh, lason he kuli, guys. Yeah. Shooting lok lo dei, shooting lok lo, shooting lok lo. Cut, cut. Cut, cut. Timing, timing milai delo po. Kaprek location along lo, lapen dress amei change lo, pamat thubom lilo, pangcheng pamalom sopen. Kelak ong lo chingbai ta, dojoi lo. Pamat lep lo lang mesen lo non ya. Hey. One, two, three, action. Photo. To, angko, pangcheng phino, thang lam lo. Cut mo mo. To, non, kebap phino to. Nang style thek an lo. Nang nangning hang ling nang te arpu. Wow. Normally, kijut lo yo. Dap. Kijut asin lo. Dap asin, dim kevang si. Thot lilo, dak pensi kapangcheng, pidang ma. Dak Dongkamukam studio mathengno, chevang jui lo. Dak pensi non kecheng lo, non lapen kapajut ta dak man lo, non kapajut po pulo. Yo.